Miss! Shout out, Ranger Yellow. Hala, kuya, wag na po. Okay lang po ako. Nagtutubig nga ako eh. Bebe ko, Jen Jen. Hala. Gusto ko lang mag-selfie. Ganto lang. Papakyat umagang-umaga. Grabe, no? Hello. Wala, wag na po. Okay lang po yun. Po, kuya, ano po? Kuya ko, okay lang po yun. Sanders, shout out. Umiinom naman po ako ng tubig. Tubig na lang po. Okay na ako dito. Tubig, oh. Mr. Romantico, okay na po ako sa tubig kung umaga. Kahit hindi ako kakain, ganyan. May tubig lang, ganyan. Kuya ko ground, inom lang ako tubig. Ay, Kuya Cypher, wait lang po. Sige po, sandali lang ha. Okay, Kuya Cypher, done na. Ayan, na-follow back na po kita, Kuya. Thank you. King Style, Baran, hello. Mr. Romantico. Hi po, shout out. Hello. Okay lang po yun. Kuya ko King, shout out. Shout out sa 170 viewers natin. Kakain ka din ng kanin. Okay lang po, kuya. Wala, parang nag-ano naman tong naglabo. Kuya Michael. Magandang umaga po. Okay lang po. Hi, Hiyong. Kuya Harvey, Romeo. Ano to? Kuya Erwin. Hindi naman po siguro. Kuya Romeo, hello. Dito lang bilog lang. Hi po, ID number. Shout out. Sanay naman ako magtubig, kuya, kung umaga, ganun lang. Kuya ko Beerman, thank you talaga, kuya ko Beer. Kuya ko Beer, thank you din po palagi. Nandyan ka. Tumatambay. Kuya Mr. Mahal, thank you din po palagi. Mismo, shout out. Ranger Yellow, hello. Shout out. Kuya Ranger. ID number.